Шъуимафэ шӏух, ныбджэгъухэр! Непэ сыкъызтегущыӏэмэ сшӏоигъор адыгэ шэн-хабзэхэр, адыгэ шэн-хабзэхэр къызэрежьагъэхэр ыкӏи адыгэ шэн-хабзэхэр хасэхэм зэращаухэсы хэбзагъэр ары. Дунаир зэрэпсаоу пштэмэ цӏыф лъэпкъыбэ тет. Цӏыф лъэпкъы пэпчъ ежь иехэу ищыӏэкӏэ-псэукӏэ, идунэететыкӏэ, идунэееплъыкӏэ, иӏогъэ-шӏагъэхэр къагъэлъагъохэу шэн-хэбзэ гъэнэфагъэхэр иӏэх. Джащ фэд тэри адыгэхэм адрэ нэмыкӏ лъэпкъхэм такъыхэзыушъхьафыкӏырэ шэн-хэбзэ зэгъэфагъэхэр тиӏэх. Шэн-хабзэхэр ижъыкӏэ къежьагъэхэу щытых. Ау сыдэу щытми шэн-хабзэхэр къежьагъэхэп. Ахэр адыгэ шэн-хабзэхэм татегущыӏэхмэ, мыщ фэдэ лӏэшӏэгъум, мыщ фэдэ уахътэм къежьагъэх тӏон тлъэкӏынэу сэри сшӏэрэп, зышӏэри щыӏэу къысшӏошӏырэп. Ау си гулъытэ къызэрихьэу зэрэсшӏошӏырэмкӏэ, лъэпкъыр природэм зыкъыхиушъхьафыкӏи, занкӏэу кӏонэу зырегъажьэм, гупшысэу, лажьэу зырегъажьэм, шэнхэр, шэн-хабзэ горэхэр гъэнэфагъэхэу къежьэхэу фежьагъ. Ау уахътэр кӏозэ, лӏэшӏэгъухэр зэблэкӏхэзэ, зы уахътэ горэм зыкъашӏи, зэрэугъоихи адыгэ лъэпкъхэр щыӏакӏэу яӏэм, щыӏэкӏакӏэу зыхахьэхэрэм, лӏэшӏэгъухэр зэблэкӏмэ, илъэс пчъагъэхэр блэкӏыхэмэ, щыӏэныгъэу зыхэтхэм къыхахыгъэ гурышэ-гупшысэхэм ателэжьахьынэу шэн-хабзэхэр къыхэхыгъэн фаехэу зэрэщытым тегущыӏагъэх ыкӏи ӏорыӏуатэхэмэ къызэраӏорэмкӏэ, адыгэ адыгэхэм зы уахътэ горэм ыпшъэкӏэ къызэрэсӏуагъэу, адыгэхэр пстэухэу нэмыкӏ чӏыпӏэмэ арысхэми макъэ арашъи, шъукъызэрэугъоих, чылэ пэпчъа, чӏыпӏэ пэпчъа нахь зэхихырэр ӏотэжьын ылъэкӏынэу, цӏыф губзыгъэу, ыӏори ӏуагъэ хъунэу къызхагъэкӏынхэ къэкӏонхэу зы чӏыпӏэ горэм щызэрэугъоихишъ, мэзэ пчъагъэхэрэ мэзэ пчъагъэрэ зэхэсхи, хабзэхэр хахыгъахэу ары. Етӏани адыгэхэр зэзэрэугъоихэм, афэдэ зэджэжьхэу къызэрэугъоихэм, цӏыф ӏушхэу зэхэзыхэрэр къэзыӏотэжьын ылъэкӏынэу нэбгыритӏу, нэбгырищ зыхадзымэ, зыхадзи, ахэмэ мэзэ пчъагъэм адыгэхэмэ къаӏотагъэр мэфищкӏэ зым къыригъажьэмэ къыӏуатэмэ, ащ къыхинэрэ щыӏэмэ ятӏонэрэм къыӏотэжьзэ къарагъэӏотэжьыгъагъэу ыкӏи ежь чӏыпӏэ пэпчъ къарыкӏыгъэ цӏыфхэмэ загъэзэжьым араӏожьыгъэм имызакъоу, етӏани зыфаушӏошӏыгъэ а шэн-хабзэхэр зыӏотэн фаеу зыфаушӏошӏыгъэ нэбгыритӏур шыоу къекӏокӏхэзэ етӏани араӏоу, араӏотэжьыгъагъэу ары. Шэн-хабзэхэр зэрэхъурэмкӏэ хасэмэ нахьыпэм адыгэхэмэ ащаухэсэу щытыгъэх. Шэн-хабзэу апэ зызэрэугъоихэрэ, ятӏонэрэу зэрэугъоихэрэ лӏэшӏэгъу тхьапша тешӏагъэр, ар джыри зэ къэсэӏо гъэнэфагъэу щытхэп, ау апэу зытегущыӏагъэхэмэ зэу ащыщхэ сишӏошӏкӏэ, адыгэ хъулъфыгъэм шъуашэу щыгъын фэягъэр, адыгэ бзылъфыгъэм щыгъынэу шъуашэу щыгъын фэягъэр, Адыгэхэмэ чӏыпӏэ дахэу зэрысхэм къыхэкӏэу ӏэкӏыб пыйхэр бэу къафэтэджэу, бэрэ къатебанэхэу хъущтыгъэ. Ащ къыхэкӏэу пыир къафыкъокӏымэ, зэрэпэгъокӏын фаехэр, зэребэнын фаехэр, зэрэпэуцужьын фаехэр, ӏэшэ-шъуашэу ащ аголъын фаехэр, гущыӏэм пае сэмэгумкӏэ ӏашэр аголъынэу, ӏэжьабгъумкӏэ ищыкӏагъэ хъумэ, псынкӏэу къырахын алъэкӏынэу, джащ фэдэу Унашъохэр ашӏыгъагъэх, джай фэдэ хабзэхэр хахыгъагъэх. Етӏанэ чӏыпӏэу зэрысхэмэ цӏэхэр афаусынэу, къушъхьэу, мэзэу, псыхъоу къэзыуцуахьхэрэмэ цӏэхэр афаусынхэу, ащ фэдэ унашъохэри ашӏыхэу, ахэр щыӏэныгъэм щыпхырагъэкӏэу щытыгъ. Анахьэу чӏыпӏацӏэхэм, къуаджэхэм цӏэу афаусыщтыгъэхэр ежь лӏэбланэхэу, лӏыгъэшхо зыхэлъхэу, цӏыф дэгъухэу, цӏыф шӏагъохэу къахэкӏыгъэхэм ацӏэхэр афаусэу бэрэ хъущтыгъэ. Етӏанэ къызэрэсӏуагъэу, зы лӏэшӏэгъум агъэӏорышӏагъэ, агъэфедагъэхэр, шэн-хабзэхэр А лӏэшӏэгъур зыхэкӏыгъэхэу нэмыкӏ лӏэшӏэгъур зыхахьэхэрэм зыдрамыхэу къыханэжьэуи хъущтыгъэ, сыда пӏомэ щыӏэкӏэ-псэукӏэу яӏэм елъытыгъэу, гурышэ-гулъытэу яӏэм елъытыгъэу нэпэмыкӏ ӏофыгъохэми япхыгъэхэу щытыгъэх. Лӏэшӏэгъухэр зызэблэкӏыкӏэ, лӏэшӏэгъумэ захъожьэу, уахътэм зызихъожькӏэ, цӏыфхэми захъожьэу щытыгъ. А охътакӏэу къакӏорэм шэн-хэбзэ зэфэшъхьафхэри къыздихьын ылъэкӏыщтыгъэх. Джащ фэд шэн-хабзэхэр щыӏагъэх, сыд фэдэ лӏэшӏэгъу ихьагъэкӏи, сыд фэдэ зэблэхъоу щыӏэныгъэм хэхъуагъэкӏи зэблэпхъун мыхъунхэу ыкӏи зэблэпхъун умылъэкӏынхэу, ащ фэдэхэри зытетым тетэу къэнэжьхэуи хъущтыгъ е зэхъокӏыныгъэ горэхэр яӏэхэу нэмыкӏ лӏэшӏэгъум ихьэхэу щытыгъ. Тэ тиуахътэхэм сӏомэ зы лӏэшӏэгъоп, лӏэшӏэгъуитӏоп джы, ау нахь тэ къытпэблагъэу къэпӏонэу угущыӏэнэу хъумэ, адыгэхэм шэн-хабзэхэу яӏагъэхэм анахь къахэзгъэщымэ сшӏоигъу, анахь зытегущыӏэтыгъэхэу, анахь зыгъэгумэкӏытыгъэхэмэ ащыщыгъэх унагъом ис цӏыфхэмэ зэфыщытыкӏэу зэфыряӏэр. Гущыӏэм пай, шъузымрэ лӏымрэ гъунапкъэу зэфыряӏагъэр, зэфыщытыкӏэу зэфыряӏэн фэягъэр. Жъыхэмрэ ныжъ-тыжъхэмрэ къорэлъф-пхъорэлъфхэмрэ зэфыщытыкӏэу яӏэн фэягъэхэр. Джащ фэдэу ахэр адыгэ шэн-хабзэхэмэ зэрагъафэу щытыгъ. Ыпшъэкӏэ къызэрэсӏуагъэу, социальнэ, политическэ, экономическэ чӏыпӏэу зэрытхэм адыгэ обществэм елъытыгъэу цӏыфхэу адыгэ обществэм хэтхэр зэфыщытыкӏэу яӏэн фэягъэхэри адыгэ шэн-хабзэхэмэ зэрагъафэу щытыгъ. Ахэр сыд фэда пӏомэ, заулэ горэм ыцӏэ къесӏон, сэлам пхын хъумэ зэрэпхын фаер, сэлам зэрэзэпхын фаер, хъулъфыгъэрэ бзылъфыгъэрэ гъогум щызэӏукӏхэмэ зэрэзэгурыӏон фаехэр, бзылъфыгъэм шъхьэкӏафэ зэрэфэпшӏын фаер, хъулъфыгъэр плъытэн зэрэфаер, ныжъ-тыжъхэр бгъэшӏон зэрэфаер, кӏэхэмэ гъогу яптын зэрэфаер, джащ фэдэхэу адыгэ шэн-хабзэхэмэ зэрагъафэхэрэр бэу щытыгъ. Адыгэхэмэ язакъоп, хэтрэ цӏыф лъэпкъи ары адыгэхэмэ унагъо ашӏэным, лъэпкъыр лъагъэкӏотэным лъэшэу анаӏэ тетэу щытыгъ. Ащ пай унагъо ашӏэнэу хъулъфыгъэрэ бзылъфыгъэрэ зэгуахьэхэкӏэ ахэмэ еплъыкӏэу щыӏэныгъэм фыряӏэр, сабыйхэм афыряӏэр, ахэри пшъэрылъэу яӏэхэр адыгэ шэн-хабзэхэмэ ахагъэуцоу щытыгъ. Апэ дэдэ къэӏогъэн фаер адыгэ пшъэшъэжъыехэмрэ кӏалэхэмрэ тыдэ щызэӏукӏэщтыгъэха еӏошъ упчӏэ къэуцу. Анахьэу ныбжьыкӏэ, адыгэ ныбжьыкӏэхэр зыщызэӏукӏэу щытыгъэхэр джэгухэр ары, хэгъашъохэр ары, етӏанэ чэщдэсхэр ары, джа фэдэ къабз кӏапщэхэр арых. Адыгэ пшъашъэм пшъэшъэ унэ иӏэу щытыгъ. Унагъоджэ зызылъытэжьэу пшъашъэ зиунагъо исым адыгэхэм пшъэшъэ унэ яӏэу щытыгъ. Пшъэшъэ унэр зэӏухыгъэу, пшъашъэр ащ исэу, кӏалэхэр къихьанхэу, сэрмэкъо зэдашӏынэу фитыгъэх. Ау кӏалэхэу къихьэхэрэмэ зы купэр исэу нэмыкӏ куп къызыкӏокӏэ, ащи шэн гъэнэфагъэхэр хэлъэу щытыгъэх. Зы купым зы купэр къызытепсыхэжьыкӏэ, ары адыгэхэмэ зэраӏорэр, апэу къэкӏуагъэхэр тэджыти икӏыщтыгъэх. Адыгэ пшъашъэр изакъоу кӏалэхэмэ ахагъэсэу адыгэмэ яхэбзагъэп. Лъэшэу адыгэ бзылъфыгъэхэр къагъэгъунэу, къаухъумэу щытыгъэх. Уабгъукӏоми, уфэсакъын фэягъ хъулъфыгъэмэ узэрэзэкӏодым уанэсынэуи, унэсынэу къашъохъуми щытыгъэп. Ащ къыхэкӏэу шынахьыкӏэ, шыпхъунахьыкӏэ е афэдэ имыӏэмэ, гъунэгъуа, зыгорэ кӏэлэцӏыкӏуа, пшъэшъэ цӏыкӏуа дырагъэсэу пшъашъэм иунэ хъулъфыгъэхэр къизыхьэкӏэ щытыгъэх. Кӏалэмрэ пшъашъэмрэ агу зэрахьэу яӏоф къэзэрэщэнхэм зынэскӏэ, е кӏалэу къэзыщэтым пшъашъэм гуригъаӏоу щытыгъ, е иныбджэгъу кӏалэ горэм пшъашъэм дигъэгущыӏэу щытыгъ. Хъунджэр зэдаштэу къэзэрэщэнхэ зыхъукӏэ, кӏалэм янэ-ятэхэм кӏо унагъом иныбджэгъу кӏалэм макъэ аригъэӏути, зыфагъэхьазырэу щытыгъ. Къэщэн-дэкӏон ӏофым къешӏэкӏыгъэу бэ шэнэу хабзэу адыгэхэмэ яӏагъэхэр, ахэмэ зэу ащыщ шъузыщэ кӏонхэ зыхъукӏэ кӏэлакӏэхэу къэзыщэт кӏалэм игъусэхэмэ ахагъахьэтыгъ, ежь кӏалэу къэзыщэрэм иӏахьыл горэ анахьыжъыӏоу. Шъузыщэхэр пшъашъэм дэжь зыкӏохэкӏэ анахьыжъыӏоу ахэтыр гъусэ гошӏэуи хъутыгъ ымышӏыми, пшъашъэм янэ-ятэхэм адэжь ихьэтыгъ. Кӏалэр зыфэдэр, унагъоу япхъу зыхэхьатэр зыфэдэр, дахэкӏи ягугъу шӏэу ариӏохэмэ, етӏанэ ны-тыхэр рыразэхэ хъумэ, дахэу къыпэгъокӏхэу, кӏоу рагъэблагъэу агъасэ, къыӏорэм къедэӏухэу, къырагъашӏэу ежьхэр а унагъоу благъэ къафэхъутым, кӏалэу нахьрэ къафэхъутым зэрэразэхэр къызыгурыӏокӏэ, пшъэшъэ гъэтэджыкӏэ ыӏоти, ахъщэ гъэнэфагъэ къыринэти къикӏыжьыщтыгъ. Пшъашъэр пшъэшъэ унэм бзылъфыгъитӏу игъусэу къыращэу къызагъэуцукӏэ, а бзылъфыгъэ ныбжьыкӏэу тӏоу игъусэхэмэ шъузыщэхэр хьазыр зыхъукӏэ къыращыти, нахьыпэм кӏо зэрыкӏохэу щытыгъэхэр, къызэращэу щытыгъэр нысэр е шы, е ку, е тэчанк а уахътэу зыхэтхэм елъытыгъэу зэрэзекӏонхэ алъэкӏыт техникэм ылъэныкъокӏэ щыӏагъэр ары сыд фэдэми. Ащ пшъашъэр къыращалӏэтыгъ, къэзыщэкӏырэ бзылъфыгъэхэми шэкӏхэр, джэнапхъэхэр къэзыщэрэм ыцӏэкӏэ аратэу щытыгъ. Гъогу маф, сыхьат маф ыӏомэ, Тхьэм къыфелъэӏухэмэ, къаратымэ агъэзэжьэу. Адыгэ лъэпкъхэми зэкӏэмэ зыфасӏорэр бжъэдыгъуи, кӏэмгуи, шапсыгъи, къэбэртаий ахэлъыгъ сӏонэу слъэкӏытэп, ау шапсыгъэхэмэ сызӏукӏагъэхэу, тхыдэӏуатэхэу къэбархэр къысфэзыӏотагъэхэмэ къахэкӏыгъэх. Махъулъэм шӏугощэш ыӏоти, шыонэ зэтелъ къыгъанэтыгъ пшъашъэм ытыщымэ адэжь. Ари гъэшӏэгъонэу зэу щыт. Къежьэжьхэу къэкӏожьхэ зыхъукӏэ, апэ шыу куп къифагъэмэ, зыщыщ амышӏэрэми, ахэми къагъэзэнышъ, нысэ шъузыщэхэмэ къахэхьан фэягъ. Аущтэу къызахэмыхьэхэу заблэкӏыкӏэ, шъузыщэхэмэ къытырагъэзэжьти, алъежьэтыгъэх, шым къыратхъыхтыгъэх. Ар сэмэркъэухэр хэтэу зэрэджэгур, зэрэтхъагъор, зэрэнысащэр къашӏэным пай ар анахь мыхъун фэлъэгъощтыгъэп. Къэкӏожьхэ зыхъукӏэ, чылэгъунэм зыгорэ къыщяжэу щытытыгъ. Къызилъэгъухэкӏэ шъузыщэхэр нысэр къызыфащэрэм якъэгъэзэжьмэ къэбар зариӏокӏи гушӏуапкӏэ къыратэу щытыгъ. Ащ теозэ къэкӏожьхэ зыхъукӏэ, нысэр къащэ зыхъукӏэ шхончкӏэ охэу е пистолетхэмкӏэ охэу ар зэу шъузыщэм хэтын фэягъ. Сыда пӏомэ ижъырэ адыгэхэмэ къашӏошӏэу щытыгъ кӏочӏэ шӏуцӏэхэр, кӏочӏэ лъэшхэр щыӏэхэу, джынэхэр, къолбастэхэр, удхэр щыӏэхэу, ахэмэ нысакӏэ ахэр фэкъаигъэхэу мыхъун къырашӏэнэу тещынахьхэу, зыохэкӏэ шхончыкӏэ е шхонкӏэкӏымкӏэ ащыгъум а кӏочӏэ дэйхэм загъэбылъыжьэу зи къырашӏэн амылъэкӏынэу ары. Ащ елъытыгъэу зы хъугъэ-шӏагъэ горэ къэсӏотэжьынэу сшӏоигъу. Тыркуем минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏуирэ илъэсым Мыекъуапэ Адыгэ научнэ-исследовательскэ институтым икӏышъ, фольклорнэ-этнографическэ экспедицие кӏогъагъэ, ащ сэри сыхэтыгъ. Къысфаӏотэгъагъ мыщ фэдэ къэбар, пшъэшъэжъыер къатыгъоу кӏо изын янэ-ятхэмэ хэмылъэу къащэзэ шъузыщэхэр Шъузыр къэзыщэрэ кӏалэм иӏахьылхэм яихьэхи, зэрэзекӏолӏхэм кӏэупчӏэфэхэ къызекӏыжьхэм пшъэшъэжъыер дэи хъугъэу, зыгорэм ынэхэр плъыжьыбзэу къыӏуихышъ, фаэтонэу сызэрысым къиплъагъ, ӏуи ар къикӏи лӏагъэ ыӏоу, джащтэу апэдэ шӏошъхъуныгъэ яӏагъэу щытыгъ, ари къызхэкӏырэр шхончым ыхыгъ. Къэнэсыжьхэ зыхъукӏэ, Хъугъэ гъэшӏэгъонхэр хэхъуахьэу щытыгъэх джэгум. Къэсыжьхэ зыхъукӏэ, къэмысыжьыпэхэзэ зэрэдэхьан нысэр зэрадащэн фаер къэлапчъэм ыдэжь цӏыфхэр къыщызэрэугъоити, къурэгъхэр аӏыгъэу машӏохэр ашӏыти, нысэр къэзыщэхэрэмэ къэзыщэхэрэр дамыгъэхьанэу фэдэу зашӏэу, ари джэгукӏэ гъэнэфагъэу щытыгъ. Ащ мэхьанэу иӏагъэр Цӏыфэу къекӏолӏагъэхэр джэгум агъэщхынхэу, агъэсэмэркъэухынэу, зарагъэгъэпсэфынэу ары. Ау шъузыщэмэ зыгорэ ыкӏуачӏэкӏи, итхьагъэпцӏыгъэкӏи, игулъытэкӏи къахэкӏэу ахэмэ афырикъоу къэлапчъэр къызыӏуихыкӏэ етӏанэ нысэр дамыгъэхьан амал яӏэжьыгъ. Ыкӏыти нысэм ыблыпкъхэр бгъутӏумкӏэ аубытыти, Нысэм пае агъэхьазырыгъэу унэ иӏагъ, нысэ унэкӏэ еджэхэу, а нысэ унэм нысэр ращэтыгъ. Ащи гъэшӏэгъон хэлъыгъ, пчъэшъхьаӏум ебэкъоны зыхъукӏэ, къаӏэтти, нысэр лъакъохэр намыгъэсэу пчъэшъхьаӏум унэм ращэтыгъ. Адыгэхэмэ шӏошъхъуныгъэ яӏагъ, пчъэшъхьаӏум утеуцомэ мыхъунэу шӏоп аӏоу щытыгъ. Ари зы гъэшӏэгъонэу адыгэ тарихъым хэлъымэ ащыщ. Нысэр унэм зыращэкӏэ, Шъхьатехъоу техъуагъэр ынэкӏум нахь къыращэхти, къырахъоти, къогъум къуагъэуцотыгъ. Ащ къихьэхэрэр ныбжьыкӏэхэр, пщыпхъуи, гъунэгъуи, ӏахьыли зэкӏэ сэшӏа къихьэхэрэр кӏэлъохьэхэу, ӏэгу тыращэкӏэу, къаӏэтымэ, шъхьатехъор къаӏэтымэ нэгукӏэ афытехъоу щытыгъ. Тыратакъоу коцхэр, етӏанэ ахъщэ шъхъэйхэр, лэкъумэхэр, Нысэу къэкӏуагъэр насыпышӏо хъунэу, бэгъашӏэ хъунэу, ищыӏакӏэ дэгъунэу, шхыни, щыгъыни зыми щымыкӏэнэу къырагъэкӏэу афэдэ мэхьанэ иӏэу ахэр яшӏэу щытыгъ. Етӏанэ шъузыщэхэр шъхьадж ыныбжьи елъытыгъэу зэкӏэ къекӏолӏагъэхэр быным ыгъашхэу, кӏалэм янэ-ятэхэм афэгушӏохэу, зэфэгушӏожьхэу щытыгъэх. Нысэунэм нысэр мэфищэ исэу хъутыгъ, тхьамафэрэ исэу хъутыгъ. Нахь тэрэзэу къэпӏонэу хъумэ, мэфищ джэгу, мэфибл джэгу адыгэмэ ашӏытыгъ нысэр зыщыращыхэрэр ары. Ау мазэри, мэзищыри, мэзихыри нысэр нысэунэм исэу хъун ылъэкӏыщтыгъ. Зыгорэ ежь нысэм иӏахьыла е къэзыщагъэхэм яӏахьыл горэ зыгорэ къэхъугъэу, тхьамыкӏагъо горэ щытмэ, кӏоджэ горэ ашӏынэм ар зэпигъаоу. Гъэшӏэгъонэу щытыр нысэунэм, нысэр зэрысырэ унэм хъэринэ кӏэшӏагъэу, ащ пшъашъэхэр иӏысэмэ нэбгыритӏу ифэнэу щытыгъ, нысэм ыгъэхъыеу, кӏалэхэри иӏысэхэмэ ахэми загъэхъыеу щытыгъ. Хъэринэ орэди адыгэхэмэ яӏ. Джащ тетэу адыгэхэмэ нысэунэм фэчэфхэу, нысакӏэм фэчэфхэу, зэрэгъэчэфхэу, зэрэгъэгушӏохэу, ныбжьыкӏэхэр зэсэмэркъэухэу, джэгур зыщызэпыурэм ахэмэ зэнэкъокъухэр гущыӏэнымкӏэ, сэмэркъэумкӏэ зэнэкъокъухэу джащтэу щытыгъэх.